L'hai sempre voluto tutta quando abbiamo messo la città Non l'hai sempre sonnata Questo è un commento che mi ha spottato per tante anni Tu mi stai trattando con la sua... Spargo Tengo ragione, Terbora Ma tu hai capito tutto quello che hai già fatto? Ma arriva fino a qua Se non ricevo il film, se ci vuoi Non mi posso firmare proprio no Grazie a tutti Grazie a tutti Che l'hai ci fatta c'è parla Inmortare muerto